Тааттабынан киэн туттабын бырайыакка Тааттабыт сиригэр герой туһунан өйдөбүнньүктэр диэн сэмэй кылааппытын сахалартан соҕотох албанаат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананович Петров төрөөбүтэ 100 сылыгар аныыбыт. Хас биирдии киһи олоҕун суола төрөөбүт сириттэн саҕаланар. Дмитрий Ананович күнү көрбүт алааһа Таастаах. Өйдүүбүн оҕо сааспын, төрөөбүт өтөхпүн, сырсыкалаһа онньообут, кылыйбыт ыстаҥалаабыт ыраас кырдалбын Таастааҕы диэн кини «Саллаат сулуһа» кинигэтигэр истинник ахтар. 2001 сыллаахха герой төрөөбүт алааһыгар Таастаахха Мэҥэ таас туруоруллубута. 2006 сыллаахха Таастаах аттыгар Дмитрий Ананович төрүттэрэ олорон ааспыт Иитимээйи алааһыгар кыраайы үөрэтээччи И. А. Уваров герой бюһун туруоттарбыта. Дмитрий Ананович бастаан Немида алааһын оскуолатыгар алын сүһүөҕү бүтэрбит. Онтон 1936-37 сыллаахха Ытык Күөлгэ бэһис кылааска үөрэммит. Оскуола эргэ таҥара дьиэтигэр баар эбит. 1937-1939 сылларга Уолба оскуолатыгар үөрэнэн сэттэ кылааһы бүтэрбит. Ол кэнниттэн Дьокуускай культпросвет училищеҕа үөрэммит. 1942 сыллаахха Дмитрий Петров фроҥҥа баран хорсуннук сэриилэһэн, 1946 сыллаахха төрөөбүт Тааттатыгар эргиллэн кэлбитэ. Бастаан кини аймахтарыгар Кустарниковая уулуссаҕа олорбут. Онтон ол уулусса Победа диэҥҥэ уларыйбыта. Бу уулуссаны 1971 сыллаахха Дмитрий Ананьевич Петров аатынан уулусса диэн уларыйан ааттаммыта. 1947 сыллаахха Дмитрий Петров Александра Гаврильевна Осиповалыын холбоһон ыал буолбуттара. Нэлэгэр алаастан ампаар дьиэни көһөрөн аҕалан олорбуттара. Дьиэ кэлин эбии салҕаммыта. Дмитрий Ананович Петров улахан кыыһа Астра Дмитриевна Петрова биһиги бары онно төрөөбүппүт диэн күндүтүк ахтар. Билигин бу дьиэ Неустроев аатынан уулуссаҕа турар. Дьэ 967 сылга Ытык Күөлгэ улахан уу кэлбитэ. Онно Петровтар дьиэ кэргэн дьиэлэрин халлаан уута ылан кинилэр Комсомольскай уулуссаҕа уон төрдүс дьиэтигэр көспүттэрэ. Билигин бу дьиэ Кулаковскай уулуссаҕа Дабаан маҕаһыын буолан турар. Сэрии кэнниттэн хаһаайыстыбаннай салайар үлэлэргэ үлэлээбитэ. 1969 сыллаахха төһө да улаханнык ыарыйдар Дмитрий Ананович оройуон Сэбиэтин көмөтүнэн бэйэтигэр дьиэ тутан киирбитэ. Билигин ол дьиэ бырааттыы Малгинна уулуссаларыгар баар. 1971 сыллаахха сэтинньи алтыс күнүгэр Герой күнүгэр сириттэн күрэммит кини кириэһигэр Кыайыы болуоссатыгар бюст турар. 2000 бастакы сылга төрөөбүт оҕо уон сааһыгар мемориальнай дуоска турбута.